Na the thing be this. Okay, Baba. You wan dey find fine pikin. Remember the instruction and the consequences. Okay, Baba. Oya, take. Thank you, Baba. You can go. Okay, Baba. Oh yes, city boys. Oh yes, city boys. Oh yes, city boys. Who be this boy? I no understand. You be motor, why you dey shout me? I wan see your papa today. Come. Hey, blood of ancestors. Na your papa be this. Na you get this pikin. Na my pikin be this. Hey, my son. Yes, Baba. Wetin carry you call me Baba Okweke for shrine this early morning? See, Baba, all the children wey my wife dey born, they too wowo. The two children wey she born, so they too wowo. And only three children we say we wan born. So this last one wey she wan born, so I wan say make the pikin fine well well. Na why I come meet you. My son. Yes, Baba. Na the right place you come so. I go give you something. This thing wey I wan give you so, make sure say you put am for your wife water. The next pikin wey she go born, e go fine well well. And make sure say this thing no touch ground. Okay, Baba. Anything wey make am touch ground, this your last born go resemble my first pikin. You say what? Jesus! Hey! No tell me say na your first born be this o. Na my first born be this. No be juju be that. You think say you dey wise? Next time I go wise. You be mumu.